Assistant Executive Engineer PWD Road Chokihola Saima Compound along thengpi aklim kepon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Assistant Executive Engineer PWD Road Chokihola Saima Compound along thengpi aklim kepon. Pirthe adang along thengpi thengphrang padovek nangji pu pen apot Chief Minister of Institutional Plantation Program 17 July to 15 August an thengpi aklim kepepon-etji aphan Assam angkangpi along kepathek pontang ateng pen pachetongdunsi pini Jakhong po chiklo niphai 23 arni Assistant Executive Engineer PWD Road Chokihola Saima Compound along bangso program pechun ponlo. Bangso program kejapon atum lake Shri Sukotha Chohai EE Borpathar, Shri Pawan Timung AEE Chokihola Subdivision, Shri Prabhat Kumar Bey AEE Sarihajan, Shri Chandra Bey Chokihola Subdivision lapen staff do-an atum chingrumsi mesen pen pachun ponlonglo. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. 1 minute ৰ'ব। ৰ'ব দে, ৰ'ব ছাৰ। দূৰৰ পৰা মাৰিব। La apa kaba papleng pe dan la nangdun kan mola. Kalang, kalang no sir. Sini pada pure nang ninu. আজি আমি PWD Borpathar ডিভিজনৰ গোটেইকেইটা staff, engineer, SDO গোটেইকেইটা থাকি যিটো অসম চৰকাৰে যিটো programme, Chief Minister Institutional Plantation Program এটা তেওঁলোকে লঞ্চ কৰিছে। ইয়াৰ পিৰিয়ডটো আছে 17 জুলাইৰ পৰা 15 আগষ্টলৈকে। প্ৰত্যেকটো office, government office, institution গোটেই প্ৰত্যেকে ইয়াত গছ পুলি ৰোপণ কৰে। সেই প্ৰগ্ৰামটো আমি হাতত লৈ আমাৰ CEM, Karbi Anglong Autonomous Council CEM ছাৰো যিটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিছে আমাক, সেইটো প্ৰগ্ৰাম আমি আজি ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন কৰিবলৈ আজি এই চকীহোলা ছাব ডিভিজনত আহি এই গছ পুলি ৰোপণ কৰিছোঁ। ইমানে, thank you. Anke la Chief Minister Institutional Plantation Program ajoine si la, mane all government offices mane laso program nang-enai aru thengpi ke-enai tu program iklo. Lapen e chot kali, athengpi anta pathenai, kosonsi pathethedetnai ma, green eta green revolution aphan mathasi sorkar pen ta laso program ke, laso nelitum ta kedeng ko. Thank you. Karbi Anglong Autonomous Council arta ke ningkan 100 ta nangkepleng thupo. Sitame binhum ahavar arat atum ke nonpon ta sorkar pen kachingthur amo longdunde pinlang. Lasonsi Singhason constituency keparlo binhum Dhonsing Ronghang rong arat atum pini lethot ta Mensing Milik aphan pejai pensi thoyan keso kachevan nang. Pinpur me kedamtang arni sitame Longki Terang asopi Henry Terangpi sitame lapuson pejai pensi keso chevanlo. Bonta kopai kelangno pen ajok apran dam nangjuilo. Lasi pini lethot ta lapuson akesung binhum ahavar along dothu pusi ahokpet kepathiniji aphan pura pherangke abitung atum binhum ahavar humri damsi penang kachingthur amo kavesi thekponlong. Kacheleng atovar kave, mobile network kave, hospital kave, osomar school kacharliji aphan school hem kave, lapen mirhing kave ason sonsuri kesung pensi binhum ahavar atum ke lapusi chechak nangbomlo pusi pherangke atheno nangningjedun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame binhum ahavar arat aphan langpon asonte pini ason lapuson keso pen kithi kejang kesung avepondet tahai pusi binhum ahavar atum pen birta nangchethandun. Dhonsing Ronghang arong pen keso kachevan Inglong arlo PJA pen nelitum rong isi rat thurpak edon inut pensi keso chevan ponlo. Non nelitum alangliphan hadak Manja hospital along aton ta do, si pu lasi nelitum hadak si kacheponji aphansi non bor ponlo. Pen nelitum kedo ladak aningkan ke bang nangkethan ningkan 30 bak dolo pusi kesarsar atum nangthan. Sitame pini arnisi sita nelitum aphan sorkar ahin pen akerap non puan ta ajat ason ta thek-ik longlelang. Ali kave ajoine pensi nelitum la-an kesung lo, kadokave arat sita theklong pronglo. Bonsita arleng kethe atum sita nelitum arong sita mei meeting kevang vang sita thek kanglonglo. Sitame non puta nangpanungkuk asonsi nelitum thek ponlonglang. Ante pini keso dia dak. O lalo pini kevan keso abangphu amen ke lalo Mensing Milik pu. Alangli keso kenana ajak ding dinglo sita nelitum hospital vanbom, angko pu chepon thubom. Ko non abang ke angko keso chekhai thu pusi angko pini abang ke chevan thu. Ke arni ke la Hanri Terangpi. Kalang-iklo. Chevoi juilo. Alangli abang ke Diphu kele pen ejo pen puthot adap abang ke chevoi thu juilo pusi birta pini le he. Ko nelitum chingthum non thulo. Ante non nanglitum la pine kipu idun. O sorkar aphan kipuji abang ke lapu-iklo. Kalanglo tema non BJP a sorkar si do-ikbomlo. Anpen alanglitum hadak ketok along abang ke konama kachingthurthe lapen Karbi Anglong kepachingthurji aphan pusi alanglitum akemang pulo. Voiphit sita konama atok pensi kangthur kecheng-ik puta rat aphan pachini. Voiphit sita pini arnisi nelitum ke la-an Anglong atok kedolo jo. Lasi alanglitum sita mei meeting along sita me chinilo. Lasi non pu sita nelitum aphan thangnat klem nangklempi angthek theklonglelang. Kene rihing ame school hem, si kechelang hem lahai ta avepon ma? O, si kechelang hem ta ave-iklo. Current arihing ta ave-iklo. Kejun alang ta ave-iklo. School sita pu LP school ihum nangkimlok do sita. Sorkar ahin pen sita thangnat nangcherap chitudun ke ave he. Ante la than bang atum. Bang atum bang mate lapusi vang vangbom pen rong asor sita pu inut banghini cherapdunbom.